ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯤꯅ ꯏꯆꯟꯕꯤ ꯃꯉꯥꯟ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯠꯄ, ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯉꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯁꯨ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛꯇ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯃ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯔꯩꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯜꯂꯨ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ, ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯊꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯀꯌꯥ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯃ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯜꯂꯨꯞꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯤ? ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯃ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕ? ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯀꯣ? ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯆꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯂꯒꯗꯕ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ, ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯥꯒꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯎꯄꯨꯕꯒꯤ ꯊꯥ 10 ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯅ ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯕꯒꯨꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯃ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫
ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯃ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯅ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯦ?" ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯣꯝꯕꯤꯔꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯩꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯧꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯈꯟꯖꯔꯨꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎ ಮಿನೋꯛꯇꯅ ꯊꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯛꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯕ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ, ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯃ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯛꯇ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯃꯇꯨ ꯊꯦꯠꯂꯒ ꯄꯨꯡꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯌꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ꯫ ꯂꯩꯃ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯣ! ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ! ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯕꯔꯥ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ! ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ! ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯕꯔꯥ ꯂꯩꯇꯦ! ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ!" ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ! ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯒꯅꯨ! ꯑꯌꯣꯃꯥ! ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯒꯅꯨ! ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯜꯂꯣ ꯏꯃꯥ! ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ!" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ-ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯕꯨ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ
Pitana thumhatlaba mit aniduna machabu yenglai uri machana kachin amada yamna kina tasilaga kaplaga leiba ado yam thuna ningthau adubu inthoklaga machagi nakta chatkri atai manai sing adudi chaplepi makhoi ningthaugi hukum phangdri thokliba thaudok asi makhoibu yamna nungaitri mahaki asawba aduna machada khut tharuba adu yamna ningamakdri mamittagi mapi tapna tarai mahak masana masagi makhut adu pap chenba makhutni haiduna saizaba haurai somdana machagi mikap tabana ngaurabi mama adu machagi manakta changsinnuna machabu chena kotli aduga hai ningthem isa sopra kadai isa sopra ima asi hairaga makhol thongna amuk kappe sana lembi machagi masa adu kadai kadai sokpano haiduna tap tap paiduna yengi adumna tawrakpa aduda bumhen nabana loire ima naye ima yam naye leima thamoi kairi tapna tapna machagi phuri achonbi adu lauthoklaga yengi hakchangi mafam khuding ngasak ngangba dakfamgi dakpam ngakta ngairi kharasu pomi tawriba adu yenghaidri masa khudingmak dakfamgi dakpam ngakta ngairi asi amadi dakfam tadri haiba mafam ama yaudri ngihaki matung lami khara tawduna pumhenbu magi kada puraktuna magi phamungda phamhalli mi kaya amana pumhengi seba tawraga lei mama ibema laimadi mapi adu thingba ngamdri adumak taaduna leiri phi amonba ama pairaga machagi asokpa adu higai tapna tapna yeibiri aduk tapna thenglaba adu phawba machana nabagi ayo haiba khonjal adu tabadana hena thamoi kairi mama laimadi mapi adu adumak taithoi kabliba adu machana makhol takhidanaba haiduna phajinnaba hotnaba aduna hena awaba haibadu oiri makhoigi mawong adu thong adudagi ningthau mamittagi mapi tana yengi machagi asokpa uba matamdana hena masana masabu maral leiraba amagum khanjari adubu macha asi adugumba lambida chathanba asi mana pamde aduna pumnamak asi olhalakpani ningthau magi mamitki pi adu taithokna mafam adudagi tholai thawdok asi konungna lairiba mi khudingmak thamoi kaikhibani asina suloide pumhen hapta amarom hogatpa ngamde aduga ningthau amadi leima ahanba oina marai yetnaki aduga adusu makoi anigi khwaidagi sathina khatnaba adu oiki ningthaugi kadani leima yamna sauna ningthaudu onsinuna hairi asibu kayam kaiba thabagno asibu kayam kaigi angang asina bahaki apampa ado khitang pangthokpagi asumna tawba honabro aigi ichana phatanungda thoklamnadi aigi icha ase nang aingonda amu khanda piba ngamgadro leima asawbana thakka khangri kari haini wakhal thokdri ningthau suloina khangi adubu nupa oibagi napal aduna henkiduna khomlai pumnamak oisan ningthau oirakadaba nupa ama jagoi saba ase ai pamdi jagoi sabana kaidoraba leibaki ningthau oiraga kari kaiba masida karigi leibak amagi izata gadoriba ha yengu leibak ama masak takpa haibase lan ngamba lan thum leiba aduna oidabani leibak adugi oina chatnabi ngakpa phije leiting jagoi ise leibak adugi chatnabi asigumba mayam asina takpani aduga nangna jagoi saba asibu karigi aduk hanthaba thakta lauriba karigino jagoi ase miyamna hanthana khaliba karigino hoi nakhoi loina jagoi pami yengba pami adubu noina thabak oina pangthoknaba hotnaba matamda nakhoida nasagi yamna nemthaba thak ama oibagum phawi ase aina khang adubu nangdi adugumba mi maraktagi natti haiduna aina khankibani nangna asumna tawgadaba oirabadi karigi aibu mafam asida thamiribanu aigi maramna mara laitabi icha ase hakchangi mafam khuding chaigi dakpham tare aigi icha ningthemna madugi chaida ngasidi khanglabani ining thau mahak ngasidi khangabani ningthauna ngangpham leite adubu magi khaliba wakal adudi hongdi adumak haire leima leibak asigi ijat kallu nangna nangi nachanupa asibo khara themu leima iningthau nahak khangu nangna phana namsinaba hotnarabasu aigi ningthem kanana su thingma ngamloi nungsana nungsa pokpani iningthauna ngasi mukliba adumna aigi ichana amuk handuna muklakpa thoklabadi konung ase tharum langi achauba lanmung ongani yengu iningthauna khwaidagi pamsadaba lan ado konung asi maktada yamna chawna thoklagadabani aduga
amane iningthau na jagoi bu ikai khumnaba hek ngamdraba makai iningthau aigagi lairiba mari ase sakhangdaba amagumna laikhrabani wa asi hairamlaga laima sana lembi ningthaugi ka adudagi thokre numit asidagini konungda yamna kanba akhak arau ama laikiba amagumna laiki laima ningthauda kaudre maru aiba wafam aduda natana makoi ani onsilaga wari sakidre pomhensu mapabu pakna kaudre ningthau supumna makhangi aduba masada laikiba napal adu hantara u haiba yadri matamdi asum haukibana pomhen asum chaukhulai mapa ningthauna yadrabasu mama laimana yari mama laimasu hanadagi jagoi sarakpa maramna machada ayama matamla jagoi saba tamirami ningthausu pumnamak uribani khanglibani adubu usinadaba saraga lei amuksu magi konung asi asumna adum tauraga lairabadi makha tarakpa surol charolda kamdauni haiduna khalami maram asina ningthau asi matam pumbada makok yamna sarami Rajkumar pumhen asum chaurakpana pakhang pukak pharai Jahi tara surai adubu asuk kuiba asi konung aduda ahongba amata leitri asupna imak maksinba konunggi masak asi isor mahaksu yengba ngamdraba male konung asigi yaifanaba amati mama mapa macha makoi marigi pumba amuk khanna hanjinnaba thaurak ama silai laibak asigi oiba jahi khudingi oina umanglai haraubagi thauram ama pangthoklami masi laibak asigi oina khwaidagi maru oiba kumhaini laibak asigi praja singna masibu ka hena luna lawi masigi maramdi makhoigi laliba lairembi asi yamna sathiba aranba yadaba lairembi amani handaki chahi asisu lai asi haraubagi matam yoksilakli lai ado ikhau khatba haudringai mamangda lai adubu matam pumbagi oina senariba nupa aduna ningthaugi konungda laktuna makho khuda kullaga hairai iningthau ima lairembi haraubagi matam yoksilakli lakliba sagol se numit taraga marini panba numit asida ima lairembi bu ikhau khatkadabani saruk yabiyudo yam phari khurana adumna hek sinbirakpa khura leibaki mi pumnamak haikrabra haizakri iningthau lamlamgi machin chatpa miyoising mahut sinduna lakpinaba aina pau thajakrabani iningthau nganna khongdoi hulaktuna iningthauna karam tauba haibado mayamda hairanaba nanaina hangatjari khura ai soidana lakani aina nganna laklaga imagi karino haibado khanarasi aikhoigi ima lairembi ase khura mabukning penhandaba yaba natti magi penaba maongda pumnamak sillangadabani chummi iningthau imana hek saukhiba thoklabadi aikhoi pumnamak awaba nangdani iningthau adudi nanai amuk lengthok chakragi phagani khura ai mi kauzagi hai nakhoi kana kana lege khura si yumda chatlagi hairi mahakpu amukta thilula iningthau nanai gidi yazarani nanai adum chachakhragi yadi khura lamlapi ai lanmi ama thilhanjagi man adumna hairingai lanmi thoklei asumna lairembi senaba nupa adu lanmi amana thilhankhri ningthauna pau thadana laima sanalembida pau asi tamhalli maramdi thauram asi chatpa matamda konungi maru oiba misak khudingmak yawgadawribani laimagi kadani laima phida amada langtrik langba nungsing adu machin tumba posak amagi matengna phi aduda napsinaba hotnari danza aduda manai ama laktuna pau adu tamlami Sanalembi makot hairak thektuna lairik pabugi maongda ngaihak lei aduga hairi imagi harauba matam yorak tawba kuidri ai soidana chatkani ko phagani laima asi hairaga manai nupi adu thokre laima mana tawriba thabuk adu ngaihak asum tawraga lei aduga machanupagi manakta lai machanupa adu ka yamna chawba ahangba amada pung thillaga jagoi saduna lairami laima adu ngaihak asum machagi jagoi adu yengi aduga nokfe tawi ngaihak lairaba matungda jagoi adu saba loisingkhri pumhen jagoi saba loiraga mamagi manakta phamthaduna awaba adu hondoi mama laimana machagi matau ubada hairai ningthem wabrani nangbo wadeda ima ibungo ima wa haigiko hayo ima khungi ima lairembi haraubagi matam yoksilai aduna leibak miyamna khana nainabagi wafam ngasi nungdang wairam tadawri
ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯗꯅ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤꯀꯣ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯉꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯟꯅꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯗꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯪꯒꯠꯆꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯀꯧꯈꯠꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯔꯛꯑꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯔꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯝꯃꯨ ꯇꯥꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯦꯜꯍꯜꯂꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯜꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯦꯜꯍꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯗꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯥꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯍꯟꯒꯦ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯂꯨꯛꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ
Jagoi sabising adugi phirol chana thaknaba pumnamak sillaba tungda makhoi adu pothahankri. Mathangki ayuk adudani ningthauna amadi jagoi sabi pumnamak laisangda lai aduga imabu ningthina khurumlaba tungda jagoi sabising adu amamam thoklaktuna imagi mangda jagoi saba hauri. Adubu jagoi sing adu imana penba oidri. Numit adu sunglep leptuna jagoi sai. Mathan mathanta nattana mi pulap saba jagoi makhal kaya ama su sari. Masida ima asina pele haiba pauzel ama phauba pirakti. Asumna numidang tasilaklaba matamda ima aduna jagoi adu mahak pende haiduna pauzel ama pirai. Wa adu tabada ningthau ngakpana loiri. Asuk yamba jagoi makhal asi ima asina pendri hai karamba jagoi makhal oiraba zatnu haiduna khalli. Numidang adumadi ima gi tawfam thokpa tawduna lai loisinkri. Ima harauba asi numit taret ni haraubani. Numit taret ni asida ima gi mabuk ningbu pelhannaba honagadauribani. Adugadi numit kaya leptana jagoi sathik kaya ama utli. Adubu ima na penba oidri. Penbagi mahutta sauba ama yauraktuna laibak adugi angang mayam asi laina laiong khangdana naba hauраklami. Madu mayam adu taba mantamda ningthau mathayam na sarami. Mahak hauzik kari tausige haiduna khalami imagi mangda jagoi saba su lepti. Laisangi pau pumnamak laimasu khangi. Asum yengduna mahak su lairambani. Adubu angang sing awa ana taba yauri haiba pau asi taba matamda mahak laiba yadri. Hayeng asi lairoi numitni hayeng imagi mabuk pelhan haudaba taradi lebak asigi mipum khuding awaba tarani. Maram asida koknabagi damak laima numidang aduda machanupa pumhenga wari sanari. Sana ningthem ima wa ama haigedana ima haibiu ima ningthem laibak asigi mi pumba awaba nangli nangidi laibak asigi mi khudingma nachin nokpagum khangadabani hauzi laibak asida thokliba thangdok pumnamak nangsu tari uri yeng sana pumnamak ase koknabagi pambai ase nang nattana kanasu leitri ngasiga thana haraurakpa lai haraubagi thauram asida jagoi sabi kayana makhal kayagi jagoi khudek tamlabasu imana apianba haiba adu naidri leibak asida jagoi sadriba ase icha khakta ngairi imadi matam heli aduna isana ima lairembigi mabukning pelhanduna leibak asibu kallu sana ima aina aduna miyamangda tawrabadi ipa ningthawdi ikai phirup khumlani mahak yamna saugani konung asigi wadi konungda adumak tham nangi konung asiga nangi prajaga kanane henalu masidi matang tanjagi makha pona lakpa ngaktani ye sana nangi nachin nokpa mayam nangi laibak asibu kallu pumhenso jagoi saba haibadu yari pau adu ningthau su tari adubu mahak karisu haraudi laibak asigi angang singna naba uba matamda mahak yamna nungaitaba phaurabani asumna mathangi numitni lairoi numitsu oiribani miyam punna laisangda tilli ningthau su yauri mahakidi machanupagi jagoi ihan hanba oina yengba numitni thamoidasu karino khangdaba langtaknaba ama phauri asumna ngaihak leiraga Rajkumar jagoi gi thang paiduna saba jagoi makhal hana hauri adudagi mathang mathang jagoi sarai magi jagoi khutek aduda leibak miyamna harauba kaya ama phongnei aduki matik chanakri magi khongthang khuteka punglon gi tan aduga aduk chanana saba adudi laphoi sangom totpa gummani ningthau adusu machagi jagoi adu uri ningthau khanghaudana mapi ira cheli masagi pithorakpa magi macha asi mahangna namsinduna thamnamle haiba asi khallubada chelakpa pi irani astumna Rajkumar pumhengi jagoi loisingkhri mayamna harawu khubak ama khurai mathang asida nahan makhai ningai tawduna lairamba ima lairembisu mana pele haiduna paujel ama piri wa adu tanabada lebak miyam pomba harauni ningthau masamaksu haraubana loiri ningthau mana tawjaruriba thabak asi ka hena soiri haiba asi khanglabada masada nahan makhai lairamba napal adu mangkhri machanupada onsinduna hairi ningthem ipana ichagi maphamda yamna laalini he ngasidi nangi lebaki praja pumba kalle nang ipabu amukta ngao nang ipabu amukta ngakpiu
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯁꯨ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯆꯥꯗ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯥꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗ ꯐꯔꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ